lamphenda leipa mafam asida koi ngarang COCOMI gi market gi lathok khibu matungina thomte laglaga solon sna bagi onari rang se COCOMI gi maikai degi central gi makhada lairi badong laba loisang thong lo na ba kophang khang khar badu jik se COCOMI gi thomi sing maroi na student front ki ai tare om sing lak laga kam fan pata laiba chief electoral office ki sima officer gi office si thong lo na ba honari masida security person singa mukna baduni lam he pata lai basi cholon jalam le asum labba loisang asi khang natana ton ton ba loisang khara su cholon se laga khongjang jang chilak pa ya bagi ochok pa du lairi cholon sing khibagan loina President rule must stop insulting the state's identity of Manipur, apology to Manipur or leave Manipur. Aba COCOMI gi play ka sing adu mairo sing mai ke dagi chechalamme solo li pasing gi mai ke dagi oy aba pirake ujari ba mafamasi solo salamaga khongjang loi sing du chakhiba loina mari leina ba security personnel ahem sing ju lae makha ta na kari to ge ha du yemen se phoge na padom jari ba naurem ta non jai amfen pa